Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Tini 7 January 2024, Kaukti sal, saltheh wo Gumoti District Education Officer ni sodroi ongnai bromnang J B Reang, are khe ba Johnny Victor Reang ni saohthaihmo bai Young Bru Intellectual rao ni thum panda keha khathoi yag ha Monu bromnang J B Reang ni nouh wo. Bo panda wo achouhphang houhgra ong ye panda no tuithe ha bromnang Drissorai Reang Bokapha ni. Aro phai ye mai yag singphai ha Assam, Mizoram, akhe Tripura ni bajama Bru intellectual rao, hakang aola salthang salka ni bajama Bru officers bai tre gboing mthoh ni tuiphang rao. Bo Young Bru Intellectual rao thumlaimo ni naisuhmo bthai rao le tma, akhe buskang wo tma tma haba la ni choung tong, abo rao no tui ye panda ni achouhphang akhe tre houhgra rao ni mkhu dei yo phai di khna ye nailaigra na. Bodei kautma kaham bai hamya bai jeba khupo no siphlai tong yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai ye tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Sungma khe bodei, tini oro wo Young Bru Intellectual Group ni ong ye je achouhlaimo, are hing ye khna ye tini yo chung kautma thungnai rao phai mi. Are mi nrao houhgra zagra Bru ni intellectual je achouh tongnai rao ni bsing yo, je keha suh tini ni bo thunglaimo wo tma no tui ye nrao uaingsouhlai ha, thunglai ha, akhe buskang kma haba rao lanaima choung tong, tma tma no tui ye salai phi abo rao no sisa siri mai khe ham nai. Khakchang ha, tini chini Bru news channel tui ye samung tangpai tongnai rao no. Tini ro Monu bo chini Sarong Phata brang ni nouh wo chung Bru intellectual takhungkhu rao tui ye miya sanja ni ching yo raisa ye tini bo duita, ekta ni jora chung tini ro kauma lama salai ha. Kauma lama salaimo ni bsing yo bises khe chini Bru language no tui ye salai ou. Akhe bo salai thing yo tini Assam ni chini takhu song meh singphai ou. Akhe Mizoram pho meh singphai ou. Akhe Kanchanpur, akhe jang Omorpur, akhe Dolai, jila jila ni chini ro representative phai ye brang pho meh singphai ou. Khe brang pho no kauma salai thing yo brang pho je nangmo nangmo chini Kaubru kau no tui ye brang pho salai ha. Hing khe chung buskang wo decision lalaimo khe je Kaubru no tui ye chung chini ro MLA Pramod Reang bung bai chung buskang wo malai nai je Kaubru sal palai mai bai, akhe bo Kaubru recognition mani ba panda wo bung chung no tma suggestion ri phi, je bini suggestion di khe no chung buskang wo urchih ha, bo tui ye chung malai phi nai, akhe kauma lama salai phi nai hing chung tini siddhanto lalai ha. Akhe tre mungha khe je chini ro Tripura wo chini Bru dopha ni sing yo onek mata tong ou, songothon tong ou, BSCO, BSM, YBA, akhe Songrongma. Bodei khe Bru dopha no tui ye brang samung tangpai tongnai tong ou. Brang bai pho chung malai ye kauma lama salai ye, chung tini je chounglaimo, abo no pho chung haba mailai mani ba panda, brang bai pho chung jugajug onglai nai, abo leadership rao no pho chung kabo nai hing ye chung tini yo ro kauma salai thing yo, abo dei khe siddhanto lalai ha. Bo salai thing yo chini ro Sarong Phata, bises kore bung se uddokta, Juno Victor Reang, akhe bung no pho khakchangmo yaphaih phi ou, tma hing khe bodei khe chini jati ba chini dopha ni baoh panda bung choungmo bai, akhe bung saohthaihmo bai, chung ro Assam, Mizoram, Tripura ni joto intellectual Bru dopha ni sing yo chung jara saohthaih tongnai rao, chung ro malaima, akhe kauma lama salaima abo ni jora bung yaphaih ha, aro bo bung no pho khakchangmo yaphaih ou joto ni ong ye. Asi no. Je ro wo nrao kthunglaimo le, tini yo mungha suh ni mthoh de, na mthoh kta khe khalai mi de, are khe ba tma no tui ye, brekhe ye nrao kthunglai phi, bo kthunglaimo le, buktui mthoh ni de kthunglai mi, abo no siri kha. Hambai, chini Kaubru News Channel no. Tini yo je chuhmo prosno khemo baoh. Chung ro kthunglaimo le kuno NGO group pho group ya. Chung khe boro Bru ni Young Intellectual Group, je chungmainai khamainai chini wagra rkong waslouh rthung hing dei je cheha rao kmai kmai, brao no warna waruh dei khe tuisari ye joto chini NGO group rao leaders rao no thangha khe ni hing se chung kthunglai ou. Chung chini Bru no thohha rungha khe ye, tauma sakoloi tausa no thum di khe thungma hing se chung kthunglai ou. Bises khe chini Kaubru kau no, mma ni kau no tuisa ye, bo no chari ni hing ye recognition ma, hing khe chini Kaubru Day chung celebration khe thing yo fix date chung abo date no fix khe ma, abo bo se chung kthunglai ou. Abo ni sala tre chini siddhanto taoh apatoto kroi kho. Chini je Kaubru literature je songothon, abo ni chairman chini MLA Pramod Reang, bung tongmo ba, bung bai no chung poramorso khe ye chini recognition ni ebong Kaubru celebration day ni abo fix date rao chung salai nai are hing no chung chunglai ha. Bru ni NGO group je tongnaima BSQ, Songrongma, YBA, bo BSM, bo leadership rao no chung thohha rungha khe ye se chini Bru chasa nma, chini literature no develop khe tina nma, abo no mtui lama dei khe chung chánai, chung abo khe nai hing ye chung chunglai tong ou. Somoi souhphai khe chung abo yakgu rao sakhlai nai.